Real Koan KPU Pilpres di Bengkulu berbeda dengan Quick Koan. Lembaga survei ramai-ramai buka suara. Sabtu, tanggal 27 April tahun 2019 pukul 11.56. Jokowi Maruf Amin dan Prabowo Sandiaga Uno, pasangan Capres dan Cawapres pada Pilpres 2019. Berikut komentar dari lembaga survei terkait adanya perbedaan hasil Quick Koan dengan Real Koan Pilpres 2019 untuk Provinsi Bengkulu versi hitung KPU. Serambinews.com, para lembaga survei ramai-ramai buka suara terkait adanya perbedaan hasil Quick Koan dengan Real Koan Pilpres 2019 untuk Provinsi Bengkulu versi situng KPU. Diketahui, data hasil Real Koan Pilpres 2019 dari tempat pemungutan suara, TPS, di Bengkulu pada Sistem Informasi Penghitungan Suara, Situng, KPU, sudah mencapai 100%. Hasilnya, Paslon nomor urut 02, Prabowo Subianto Sandiaga Uno unggul tipis dari Paslon nomor urut 01, Joko Widodo, Jokowi, Maruf Amin. Prabowo Sandi mendapatkan suara sebanyak 585.521, 50,13%, sedangkan Jokowi Maruf memperoleh 582.564, 49,87%. Selisih suara antara keduanya pun hanya 2.957 suara dari jumlah 6.165 TPS di Bengkulu, 0,26%. Hasil Real Koan Pilpres 2019 di Bengkulu pada situng KPU sudah mencapai 100%. Tangkap layar pemilu 2019. Dari hasil Real Koan KPU tersebut, rupanya berbeda dengan beberapa lembaga survei yang merilis hasil Quick Koan Pilpres 2019. Poltreking, misalnya yang memperkirakan Jokowi Maruf akan menang dengan perolehan sebanyak 58,78%, sedangkan Prabowo Sandi sebesar 41,22%. Sementara Indobarometer memperkirakan Jokowi Maruf mendapat 51,40% dan Prabowo Sandi 48,60%. Indikator juga mencatat hasil survei mereka. Jokowi Maruf akan menang dengan perolehan 52,61%, sedangkan Prabowo Sandi sebesar 47,39%. Sementara dari hasil Quick Koan Litbang Kompas, Jokowi akan mendapatkan di sebagian Riau, Kepri, Jambi, dan Bengkulu. Prabowo sendiri, menurut hasil Quick Koan Litbang Kompas menang telak di Sumatera Barat serta Kepulauan Riau dan Jambi, untuk wilayah Sumatera bagian tengah. Meski demikian, ada beberapa lembaga survei yang hasil Quick Koan-nya sama atau mirip dengan hasil Real Koan di situng KPU. Di antaranya CSIS dan Cirrus, SMRC, dan Carta Politika. CSIS dan Cirrus menempatkan Prabowo Sandi unggul dengan perolehan 53,38%, sedangkan Jokowi Maruf 46,62%. Saiful Mujani Research dan Consulting, SMRC, juga memperkirakan Prabowo Sandi menang dengan perolehan 52,97%, sedangkan Jokowi Maruf 47,03%. Carta Politika juga ikut memprediksi Prabowo Sandi mendapatkan suara sebanyak 52,72% dan Jokowi Maruf 47,28%. Lantas, apa kata para lembaga survei terkait perbedaan hasil Quick Koan dengan Real Koan Pilpres 2019 untuk Provinsi Bengkulu versi situng KPU? Berikut Tribunnews.com merangkum penjelasan dan komentar lembaga survei terkait perbedaan hasil Quick Koan dengan Real Koan Pilpres 2019 dari cuitan mereka di akun Twitter. 1. Burhanuddin Muhtadi, Direktur Eksekutif Indikator. Burhanuddin Muhtadi sedang menjelaskan hasil survei di Kantor Indikator Politik Indonesia, Menteng, Jakarta Pusat. Direktur Eksekutif Indikator, Burhanuddin Muhtadi mengatakan, perbedaan hasil Quick Koan dan Real Koan KAR ENA margin of error, MOE, di Bengkulu yang cukup besar yakni 7,32%. Hal ini karena sampel yang dipakai indikator sedikit. Media seharusnya memberitakan secara lengkap. Indikator Koit melaporkan margin of error per provinsi. Petik 2. Di Bengkulu misalnya, karena sampel sedikit, MOE plus 7,32%. Dan prediksi 01 sekitar 52% PS 47% buat 02. Jelas kami sebut di situ bahwa selisih antara keduanya tidak signifikan, tulisnya. Sementara untuk Poltreking dan Indobarometer, Burhanuddin Muhtadi menduga MOE yang dipatok sebesar 1%. Itu hanya untuk tingkat nasional.
Jika di level provinsi, margin errornya lebih besar seperti yang ditetapkan indikator yakni 7,32%. Dugaan saya, MOE plus minus 1% yang dipatok Poltreking dan Indobarometer itu MOE di tingkat nasional. Petik 2. Ketika di breakdown per provinsi, seharusnya MOE lebih besar dari 1%. Indikator Koit misalnya menetapkan MOE plus minus 7,32% di Bengkulu karena sampelnya sedikit, tulis dia. Lebih lanjut Burhanuddin Mutadi menjelaskan, estimasi MOE tergantung pada varian C. Sebab, bila perbandingan semakin dekat ke 50 banding 50, maka varian C semakin besar. Ia pun lantas membandingkan apa yang terjadi di Bengkulu dan Kepulauan Riau. Estimasi MOE itu tergantung varian C. Semakin dekat ke 50 banding 50, varian C semakin besar. Petik 2. Secara umum Bengkulu dan Kepri seolah mirip mendekati 50-50, tapi MOE Bengkulu lebih besar. Artinya antar 01 vs 02 relatif lebih mendekati 50-50 di seluruh sampel di Bengkulu dibanding di Kepri. Lanjutnya. Dengan kata lain, terlepas bahwa secara total potensi perolehan suara di Kepri juga mendekati 50 banding 50, tapi di tiap TPS sampel di Kepri angkanya lebih banyak yang jauh dari 50-50 ketimbang yang kami temukan di seluruh sampel TPS di Bengkulu. Petik 2. Itu yang sebabkan MOE di Kepri lebih kecil. 2. Yunarto Wijaya, Sekjen Persepi sekaligus Direktur Eksekutif Carta Politika Indonesia Yunarto Wijaya sedang memberikan pernyataan dalam acara ekspos data hasil quick count pemilu 2019 oleh anggota Persepi di Hotel Morrissey, Jakarta, Sabtu, tanggal 20 April tahun 2019. Kurung tutup titik. Tribun News, Muhammad Fadhlullah. Sementara itu, Direktur Eksekutif Carta Politika Indonesia, Yunarto Wijaya ikut mengomentari cuitan Hidayat Nur Wahid yang mempertanyakan soal perbedaan ini. Kemenangan Prabowo Sandi versi real count KPU di Bengkulu. Petik 2. Capres 02, 50,12%, dan Capres 01, 49,88%. Itu berbeda prinsip dan angka yang jauh dengan perolehan quick count oleh lembaga survei. Capres 01 menang dengan 58,78%. Capres 02 hanya diberi 41,22%. Jadi, tulis Wakil Ketua Majelis Syuro Partai Keadilan Sejahtera, PKS, itu. Cuitan tersebut langsung dibalas oleh Yunarto yang menyebut andai Hidayat Nur Wahid membaca penjelasan soal margin of error, maka dirinya tidak akan mengambil kesimpulan seperti ini. Kalau baca lengkap penjelasan margin of error per provinsi disertai tingkat signifikansi harusnya gak akan ambil kesi. Tempulan kayak gini, tulis Yunarto. 3. Agung Baskoro, dalam cuitannya, analis politik Poltreking Institute, Agung Baskoro menulis, ketika ditelusuri hasil quick count nasional yang dilakukan pihaknya sampai ke provinsi, maka margin of error-nya pun berbeda. Terlebih untuk provinsi yang populasinya kecil, seperti Bengkulu yang TPS-nya hanya 0,76% dari jumlah TPS secara nasional. Quick count nasional jika ditelusuri ke provinsi set beda margin of error-nya. Petik 2. Terutama untuk provinsi-provinsi populasi kecil. Jumlah TPS Bengkulu 0,76% dokter jumlah TPS ker nasional, dengan MOE 9,65%. KIC nasional, MOE 1% sila diuji dengan RCKPU. Tangstwebs cek @hantayuda, tulis Agung Baskoro. Sementara itu, dalam lampiran laporan hasil quick count indikator menyebutkan, Bengkulu termasuk dalam daerah yang kemungkinan besar posisi hasil quick count bisa berubah. Sehingga belum bisa ditentukan paslon pemenang. 4. Saiful Mujani, pendiri SMRC. Saiful Mujani mengatakan, pada dasarnya quick count merupakan prediksi hasil nasional. Bila dilihat dari provinsi, maka tergantung jumlah pemilih di provinsi tersebut. Menurutnya, Bengkulu merupakan provinsi dengan jumlah pemilih yang relatif kecil sehingga kuota sampai L-nya juga kecil, kek dasarnya untuk prediksi hasil nasional. Kalau dilihat nasional itu per provinsi maka tergantung jumlah pemilih di provinsi itu. Bengkulu adalah provinsi dengan jumlah pemilih relatif kecil sehingga kuota sampelnya juga kecil. Petik 2. Tidak bisa dibaca siapa menang bila selisihnya tipis. Namun, karena SMRC menggunakan sampel yang lebih besar dari lembaga lain, maka hasil quick count SMRC cukup mirip dengan hasil real count di situng KPU. Namun, sampel keksem lebih besar dari teman-teman lain sehingga kuota untuk Bengkulu sampelnya lebih besar sehingga hasilnya cukup sepola dengan hasil 100% di Bengkulu, tulisnya.
Tribunnews.com, Sri Juliati. Artikel ini telah tayang di tribunnews.com dengan judul Komentar Lembaga Survei soal perbedaan hasil quick count vs real count KPU Pilpres 2019 di Bengkulu. Editor